Apa ini? Siapa liur ba ini? Siapa mau cakap? Harapan untuk juga. Oke, siap. Tuhau pulut. Embutnya boleh dimakan ah. Woi, banyak di sini. Nah, ini dia bunga tuhau. Tuhau pulut. Nah, ini adalah tuhau ah. Embutnya boleh dimakan. Nah, ini dia. Op. Nah, ini dia tuhau hutan, tuhau pulut, ataupun tuhau yam. Nah, banyak pokoknya di sini. Nah, ini kalau dimusnahkan rugi besar. Sebab dia boleh dijadikan sebagai tanaman komersial, sebabkan permintaan yang tinggi. Pokok tuhau ini yang saya tahu ada dua jenis. Nah, ini yang daun dia nih jenis yang tinggi. Jenis yang tinggi dia macam bunga kantan ah, bunga kantan. Physically dia macam bunga kantan. Dia punya daun. Tapi bunga kantan tuh dia ada lebar sedikit dan lebih hijau. Dan batang dia hijau dan lebih besar. Kalau tuhau ini batang dia kecil sedikit. Daun dia lebih kurang samalah. Tapi ini jenis yang yam. Jenis yam ah. Ada satu tuhau ini yang warna hijau. Tapi physical dia, batang dia leper. Nah, tapi bau dia tetap sama. Dari segi sedap dia, kalau dimakan atau rasa maksud saya sama saja. Cuma yang membezakan dia, kalau yang tuhau hijau tuh dia punya umbut tidak banyak sebab dia pendek-pendek. Kalau yang jenis yam ini dia lebih panjang dan lebih banyak dia punya umbut. Nah, nanti saya akan cari mana yang sesuai untuk dijadikan sebagai baka untuk ditanam. Mau balik ke rumah, mau tanam dekat tuh pokok limau. Ada pokok limau saya tanam, sudah banyak buah. Jadi mau letak nih pokok tuhau di sana satu grup. Karena limau dan pokok tuhau ini tidak dapat dipisahkan untuk makanan tradisional. Oke. Cari yang sesuai. Ada dua cara untuk ambil anak tuhau nih ataupun bibit tuhau. Satu, kita ambil dia punya anak yang masih kecil bersama dengan akar, dia. Satu lagi kita ambil yang sudah dewasa tetapi kekalkan akar dan sulur dia. Nah, ini dia. Ya, saya pilih yang ini. Ini dia ada akar. Ini ada akar. Oke, panjang akar dia di bawah. Macam ular dalam tanah. Oke. Ini juga kalau kita tarik di masalah ada kita takut ini beberapa akar yang penting di sini untuk pertumbuhan akan rusak dan dia tidak tumbuh. Sebab kadang-kadang kalau kita sertakan akar pun jarang juga yang tumbuh. Tapi kalau bersama-sama dengan akar yang tidak tertarik tidak tegang, biasanya peluang dia untuk tumbuh tuh dalam melebihi 70%. Saya pause kejap Jadi inilah induk tuhau yang sudah buka dia punya tanah. Kalau bagian yang panjang ini kita boleh potong lah. Dan sulur dia nih, nah ini dia ada sulur yang panjang. Nah, ini kita kekalkan sebab ini bagian yang akan tumbuh nanti. Di sini sudah ada satu induk dan ada dua di sini. Sekarang jadi dua lah. Nanti boleh ditanam. Dan mudah-mudahan dia tumbuh
dengan sehat dan membesar. Oke. Satu lagi perkongsian untuk para penonton pada hari ini ialah berkenaan dengan tumbuhan ini ya. Tumbuhan ini sebenarnya dia tumbuh meliar. Maksudnya di meliar dia akan tumbuh di mana-mana sajalah tempat, tapi di kawasan hutan. Dan dari segi pemilikan itu dia tidak, maksud saya ini kalau macam buah-buahan ini of course lah kan, kalau ditanam oleh seseorang mananya itu milik dia. Kalau pohon ini dia tumbuh sendiri. Kadang-kadang kalau dia tumbuh di beberapa tempat, jadi first come apa ini, dia yang akan dapat lah. Siapa yang datang duluan dia akan dapat. Jadi tidak ada larangan untuk memetik apa ini umbut ataupun anak tuhau, batang-batang tuhau yang sesuai untuk dijadikan makanan. Kalau dia tumbuh di mana-mana kawasan, even kalau di tanah persendirian pun tidak ada larangan, boleh ambil saja. Tetapi kecuali ada notis larangan. Ada notis larangan. Notis larangan ini macam tidak semestinya dalam bentuk bertulis. Kadang-kadang orang ambil satu batang kayu, dia potong dan dia kasih tegak di kawasan tuhau, dan bahagian ujungnya harus dibuka kulit. Itu adalah tanda larangan. Ada 2 batang lah, itu dipanggil X, dan di atas dia harus dibelah dan letak batang tuhau nih. Kejap saya buat satu demo Itu adalah larangan. Kalau tidak macam tu, maknanya dia terbuka kepada sesiapa saja dan tidak ada larangan. Inilah keunikannya tumbuhan ini, dan juga telah dipraktikkan oleh masyarakat dusun begitu. Macam kalau di sini ini masuk cerita lain lah sebagai perkongsian. Kalau kita pergi di kampung-kampung yang hulu di pedalaman, kalau saya pedalaman ini dia melebihi radius 10 above lah kilometer daripada pekan. Jadi ada pondok-pondok macam bus stop lah, tapi dia bukan bus stop, dia pondok niaga. Digantungkan jualan-jualan di situ macam langsat, labu, pisang, ubi dan macam-macam, cili dan sebagainya. Dia digantungkan dalam plastik dan ditulis dengan harga, jadi RM1, RM2 dan sebagainya. Dan di sebelah dia itu ada satu tin kosong, tempat masukkan duit. Tidak ada penjual dia. Jadi siapa-siapa yang lalu di situ berhenti dan kita ambil buah sayur ataupun buah-buahan tersebut, dan duit kita masukkan dalam tin. Semua masyarakat di sini maklum tentang itu dan tidak pernah ada kes pencurian. Jadi beruntunglah budaya yang macam tu, jujur, dan orang yang menjual tu pun dia cuma berpikir macam ni, kalau orang mau ambillah. Tapi kita sediakan buah-buahan, sayur-sayuran ataupun benda yang diniagakan itu dengan effort, dengan bakat usaha dan tenaga kita. Jadi sudah pasti orang yang membeli ini pun menghargai. Jadi itulah budaya yang sudah dipraktikkan di sini sejak turun-temurun. Baik, saya buat satu contoh notis larangan untuk mengambil sesuatu tanaman. Tidak kiralah dia buah-buahan ataupun apa-apa saja barang yang telah ditanam, ataupun seperti pokok tuhau yang tumbuh meliar macam ni. Sekejap saya tunjuk satu kaedah dan saya post sebentar ya. Ini dia contoh notis larangan. Ini kita boleh nampak kita menggunakan batang kayu. Tidak kira apa jenisnya, bebas. Lepas itu kita harus bagi tajam macam ni ini saya bagi tajam tak cantik. Ini pasu letak begini. Mananya ini adalah item yang dilarang untuk diambil. Kadang-kadang kan ada juga yang ikat dengan tali, pasu diikat kain kuning, kain hitam dan kain putih. Di sinilah itu sebenarnya dia amalan primitif dan tak perlu ikutlah, sebab memadai dengan macam ni. Sudah
memberi maklumat ataupun message kepada orang ramai agar tidak menceroboh. Kalau sudah diletak dengan kain putih, cebisan kain putih, kain kuning, kain merah dan sebagainya, itu menggambarkan satu kaidah yang kurang sesuai ya. Nah, tapi dulu adalah saya pernah nampak. Jadi kain tersebut bukannya juga menguatkan, malah cuma memberi ketakutan, tapi dia akan merusakkan kita punya sistem akidah lah. Begitu. Baru-baru nih, bukan baru-baru lah, a few years ago, I think around 2008 something like that dah, sudah dikeluarkan satu produk yang dipanggil serunding tuhau. Dia dimasak dengan ala serunding, dia dicampur dengan bawang putih, bawang merah, bawang besar, lepas itu bunga kantan, bunga kantan, lepas itu digoreng dengan ramuan tersendiri lah, lepas itu di packing dan sudah diekspor ke beberapa tempat ini untuk domestik lah, macam di Sarawak dan Semenanjung. Ramai penggemar tuhau ini lah. Dia telah diilhamkan kalau untuk serunding tuhau ini di Ranau, dia dikeluarkan. I think dalam 2008 lah tuh, masa pelancaran tuh saya ada ketika community bestari dilancarkan di daerah Ranau. Jadi banyak produk-produk daripada Fama dan produk lokal telah dikeluarkan. Jadi diantaranya ialah produk serunding tuhau. Nah, ini dia, inilah pokok tuhau tuh. Jadi serunding tuhau ini sebenarnya diasaskan di daerah Ranau oleh para wanita yang bernaung di bawah community Bistari, dan selepas itu dibuat inovasi oleh seorang usahawan wanita di daerah Ranau, dan beliau telah memenangi anugerah agrotani dari anjuran MUSTI, Malaysian Science Technology dan Inovasi, di mana beliau telah mendapat hadiah sebanyak 100.000 dan diberikan mesin juga. Oke, inilah induk-induk toho yang baru saya ambil tadi. Kita harus tanam segera untuk mengelakkan sulur dia itu lemau dan mengakibatkan dia akan mati cepat lah. Jadi kita harus tanam cepat lah. Jadi saya akan kurik satu tempat di sini, tepatnya di jalan dekat dengan rumah lah. Nah, ini dia pokok sakura. Kosan itu sedikit lah, ini pokok sakura. Jadi untuk nggak tahu sama dia tumbuh atau tidak, kita akan tengok bagian lembut nih. Kalau dia keluar mananya dia bersedia tuh untuk tumbuh ataupun potensi untuk tumbuh itu adalah tinggi. Yang sudah kuning sedikit, ini masih jauh. Banyak nih. Ini adalah limau yang saya petik tadi, saya potong. Jadi macam mana membuat? Saya begini. Oke, ini masakan tuhau tadi ya. Banyak kurang lagi dia punya ramuan, tapi memadai untuk kali ini lah. Ini bagi contoh saja. Kapan para apa ini? Sekundir ini, kita mau cakap. Para penonton di luar sana. Oke, siap. Pagi tadi memetik tuhau. Jadi hari ini petik paku
ataupun nama lokal dia ialah lembiding, ataupun some of part in Sabah kan dia call lembiding. B dengan M tuh different dia. Dia ada di sini macam ni. Ini ada tua sedikit lah. Tapi beginilah pucuk yang sesuai. Begitu. Banyak di sini. Oke, para penonton sekalian, bagi yang tidak tahu, pokok lembiding ini banyak tumbuh di kawasan kebun getah, kebun buah-buahan, dan ada yang tumbuh menumpang di pokok-pokok besar, dan juga di tepi sungai, sawah padi. Dan jangan sajalah pasang tuh notis larangan tuh, sebab ini terlalu banyak nih. Yang penting rajin mencari dan cekal untuk meredah hutan. Tapi awas, karena tahu ada binatang berbisa seperti ular, jadi perlu ada SOP juga lah. Jadi lokasi tempat memetik sayur lembiding ini adalah dirahasiakan. Tujuan dia adalah untuk menghilangkan persaingan. Takut nanti bila mau pergi petik sudah habis. Oke, para penonton, sebenarnya tadi itu bergurau saja. Nanti kalau ada yang berminat untuk join dan terutama untuk memetik pucuk-pucuk lembiding ini dan mengambil pokok tuhau, bolehlah berhubung dengan admin bila-bila masa saja. Jadi berkenaan dengan resepi pucuk lembiding ini, dia haruslah dimasak. Tumis dia sempat ambil video untuk dimasukkan dalam scene pada hari ini. Cuma masak tumis saja, lada putih campur dengan lada putih, tuhau, sardin, tomato hijau, dan dengan aksesoris dia seperti bawang besar dan secukup rasa lah. Alright, terima kasih karena menonton. Sila subscribe, like, comment, and share. Bye bye.